Ambiano sana Geoffrey. Yes. Igendo ke nataka komenta kuru ese misabanshala kwana. Ndo wade gendo ko nga recognition of prior learning. Recognition of prior learning ne program eli targeted ya abantu bali akonyora babwate skills lakini batabwate certificate. Abura nyore maybe ngokoro base mechanics ngo endoro kwanyore gari kwa overhaul gari iyo kwanyero sune mechanic gosino mwagachule lakini obwagacho kwa banyorete goetera asensame engao tatigerio yokande school ekero matinga nobugate skill uneyo endo korogo je kitu masabatika ni vocational college na siringeli 3500 alafu tukwandae ese program yoko evaluated na SEDAC oniga chi program nyingi chiri tokorani ntwarwa SENEC Kenya National Examinations Council tokaenda SEDAC immediate curriculum development assessment and certification council onero tubugate ndwaru kurwa actually abana bo muzi kabisa abutuende to kwanda kurwese amangana ne ko ja SEDAC so ekero what the skill ne na bogocha alafu o assessed once kwa vera assessed oima konyore certificate recognized ya serikali ora endolirie no egasi yande kabere ikikosi echi normally tubwate lechi nyinge ande chire level chi kwansiranse tubwate level 4 year equivalent to artisan tubwate certificate level year level 5 alafu level 6 equivalent to diploma ekiwango kiko kubeka ase ebibyonsi go depend nga ngikwanyorete ekero kwa either form 4 oseke kwa class 8 kogocha twali elimin grade yao alafu akubeke kiwango kelia egento kene ngelinga chi program normally bono tokorani serikali yacha ekachibeka into modules kale omwana na bala kwa na for example college atatokora diploma eyalo ko miaka 3 omako endo kore mwako yomo mwako kabere mwako gatatu akora sen diploma maybe in electrical engineering ndio yo kora matemi omoiso diploma lakini nabo the skill meaning that onye muntu obona taiteti miaka yonzi pi avere school ona avere wasted bone gendo kiacha gekabang curriculum ya change ekabanga ekero oje school ne itobono program yo toko kubeka koba ebagire into modules no module nege ntorache okore metienyene ekera matem normally igakorane mutinyo gatatu ndwada matem mwande mutinyo saba na matem mwande akoba mutinyo kumulimo ko December actually each session atogwate mara gatatu eso mwaka eye minute nga umwana karago gocha nebanga module 3 hours module 4 module 5 module 6 abanda bakobekwa asam bakores kiremu egere ometinye ya tatu bakora matem ekera akorera matem bono kurugabo na bagotige school asoke siko ari chibese egere ka banyarando ira onyo chibese na daire ari lakini ndende one sa kore the module yamu ngwa wale certificate provisional certificate aseke wange ekyo akogena nande kagocha nande akore module 2 module 3 depending on the level awekire onya diploma for example akwenda kwa mpaka module 7 you know lakini na achemiti nyene akore evaluation akore certificate yera algirigas na ramauch gocha achokogendera biria na achokogendera kuruga wese esatigirete at whatever time lakini kera nyore nga na tete kogendera all through then muna itre module 1 na wakana module 2 progressively paka akore amako na origas